May the Savior be with you. As if. Just try to escape. Make it rain. Get out of my way! You won't get away! Time to bleed! Too easy. Oh, yeah! Here's a little something for ya. Oh, yeah! Make it rain! Take this! Make it rain! Get out of my way! Take this! Together. Through our strength, we'll make a better day tomorrow. We were just getting to the best part. I didn't know you were into that kind of thing. So, are we getting paid for this? Don't worry. I'll pay you when we get back. All right. Then let's blow this joint. Well, at least someone knows how to get the girl. Yeah. Hey! Devil may